Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Asi ma rohaM di hami. Ho ma na mangungkap roha dohot pingkirannami di bagasan TondiM Tondi Parbadia. Asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di hita sadari on, Minggu na paualuhon dung Trinitatis, i ma na tarsurat di buku Psalmen 33, mamungka sian ayat 12 sahat tu ayat 22. Tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Sosososo marhanalophon Jahowa. Martua ma bangso na mardebatahon Jahowa, bangso na pinillitna laho ainonna. Manatapnatap do Jahowa sian banua ginjang, marnida jolma manisia sudena. Manatapnatap do Jahowa sian ojahan ni habangsana, dompak sude pangisi ni tano on. Ibana do manjadihon rohanasida sudena, diantoi do sude pambahenannasida i. Ndada hinadeak ni parangan pamonanghon raja, ndada hinatimbul ni gogo paluahon na begu. Pangalesem do nang hoda panumpahi, jala ndang hinatimbul ni gogona paluahon ibana. Ida ma, sai nolnol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana, angka na mangkalungunhon asi ni rohana, asa dipalua tondinasida sian hamatean, jala dipangolu nasida di haleon. Sai dihalungunhon rohanami do Jahowa, Ibana do panumpahi dohot lombulombunami. Ai mangasahon Ibana marlas ni roha do hami, marhaposan tu goarna na badia i do hami. Sai pasonggop ma asi ni roham tu hami, ale Jahowa, hombar tu pangkalungunhononnami di Ho. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, diondolhon turpuk jamita sadari on do, asa sude nasa na tinompa ni Debata mamuji Ibana. Mamuji Debata naung manompa saluhutna, mamuji Debata naung paluahon bangsona, jala na martua do angka na mardebatahon Jahowa. I do umbahen na tangkas diondolhon marhite topik ni minggunta sadari on, sai nolnol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana. Antong, aha do na ringkot siulahononta domu tu pambahenan ni Debata di ngolunta? Tontu mangkilalahon ngoluna marhite asi ni roha ni Debata. Mandok mauliate tu Debata, marparange hombar tu lomo ni roha ni Debata. Na gabe sungkunsungkun di hita, sintong dope tahe hita porsea tu pambahenan ni Debata di ngolunta? Laos on ma na mansai ringkot siparsiajaranta sian turpuk jamita sadari on. Molo diondolhon tu hita, sai nolnol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana, dia ma i na naeng taida? Na parjolo, ala Ibana do pangurupi di hita. Joujou mandok mauliate di turpuk on, i ma singotsingot asa unang lupa di pangurupion ni Tuhan i. Ringkot do singot-singot i. Ala somal do jolma lupa di na mangurupi ngoluna. Dipangasahon do hoda, dipangasahon do huaso, dipangasahon do nang hagogoon portibi. Dipaingot bangso Israel asa manongtong mandok mauliate tu Jahowa, ala pangurupionna mangalobii na pinarsinta ni jolma. Denggan ni basana i dipatuduhon marhite na paluahon bangsona sian musu-musunasida. Pangurupion ni Jahowa na paluahon nasida sian tangan ni musuna, i ma sian habuangan Babel. Dipapungu bangsona sian desa na ualu, jala dipaulak tu Jerusalem. Mura do lilu angka na mardalan di parhorsihan, ala ndang adong kompas. Mura do gale jala mauas male, molo ndang adong sipanganon dohot siinumon. Molo targogot angka na mardalan di parhorsihan, sai joujou do nasida mangalului pangurupion. Laos i do gombaran ni parngoluon ni bangso i, mamungka sian parhatobanan ni Misir sahat tu Babel. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, boasa ndang taboto manang ndang ringgas hita mandok mauliate tu Tuhan i? Ala ndang somal tahamauliatehon pangurupion na otik. Ingkon balga manang gok halongangan do pangurupion i asa tadok mauliate. Ndang tapasomal mandok mauliate. Ala jumotjot hita marningot hakta sian kewajibanta. Sai hakta do tatunggu, hape kewajibanta ndang taulahon. Ndang hea tadok mauliate tu bawahanta, ala tarajumi kewajibanna do mangurupi hita. Dohot ala metmet tahilala pangurupionna i. Ndang hea tadok mauliate tu ianakkonta, tu pardihutanta, di tingki dibahen kopinta, manang disendok indahanta, ala tarajumi hakta do manjalo pangurupion i. Hape, halak Inggris ganup dijalo pangurupion ni donganna, pangurupion na sederhana pe i, isara dilehon air putih, sai pintor didok do, thanks. Mandok mauliate hita, ala diudut Tuhan i hosanta sahat tu ombas on. Molo tarenungkon, hosa i do artanta na ummarga. Ai molo godang pe artanta, hape ndang marhosa be hita, ndang marlapatan artanta i. Molo disi hosanta i, boi do godang sipatupaonta. Tadok mauliate, ala dilehon Tuhan i hahipason tu hita, dohot angka na asing dope pangurupionna tu hita, ala sude pangurupionna i patut hita mandok mauliate. Na paduahon na mansai ringkot taida sian turpuk on, i ma, nolnol do mata ni Jahowa tu angka na porsea di Ibana, tapatupa ma i marhite na mangulahon lomo ni rohana. Hamauliateon, i do pataridahon, ndang holan marhite hata, alai dohot do di pambahenan mangulahon hatana. Adong do halak na mandok mauliate marhite na pajongjong tanda parningotan, marhite na mangurupi na pogos. Godang basabasa na tajalo, tahamauliatehon ma i marhite na mangulahon lomo ni rohana. Mangulahon lomo ni rohana do, dos do i dohot na mamparangehon parange na denggan. Ngolu ni halak na manghamauliatehon pangurupion ni Tuhan i dipataridahon marhite parange na denggan. Molo denggan parangenta, i do umbahen tapuji goar ni Tuhan i. Marhite parange ni na porsea i do taiton roha ni na so porsea i mananda Kristus. Gumogo do parange na denggan sian jamita na manait roha ni jolma mananda Kristus. Ngolunta ingkon gabe daya tarik ni roha ni na asing laho manghaporseai Kristus. I do lapatan ni pandohan ni Jesus di Matius 5 ayat 13 na mandok: Hamu do sira ni tano on. Songon sira na mambahen ro ijur, mandai dohot manganhon sipanganon, songon i ma ngolu ni halak Kristen i, gabe daya tarik tu portibi on. Parange ni angka na porsea i unang gabe partutuhan tu na asing. Unang mangambati parange ni halak Kristen, tu halak na asing laho mandapothon Kristus. Ingkon jumpang di ngolu ni halak Kristen na nidok ni umpama ni Batak, pantun hangoluan, tois hamagoan. Marhite hapantunon i do tapatuduhon tu portibi on haporseaonta di Jesus. Parange ni halak Kristen ingkon dipataridahon marhite na manghangoluhon pandohan ni halak Batak, sidapot solup do na ro. Lapatanna, angka na porsea i ingkon malo mameakhon dirina di tonga-tonga ni masyarakat, unang memaksakan hagiotna. Songon Tuhan Jesus na pasobut dirina tu jolma pardosa, songon i ma na porsea i dipasobut dirina tu portibi on laho manirai asa dohot manjalo haluaon i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na parpudi ma siidaonta sian turpuk on, ingkon patuduhononta do parbue ni pos ni roha i, songon na dihatahon di ayat 22 i. Sai pasonggot ma asi ni roham tu hami ale Jahowa, hombar tu pangkalungunhononnami di Ho. Mandok mauliate tu Jahowa, i do pernyataan tu portibi on na paboa pos roha di pangurupion ni Tuhan i, manang pos roha di hagogoonna mangurupi ngolunta. Tadok mauliate ala pos rohanta tu Tuhanta. Ndang ganggu hita di Ibana. Di pandohan mauliate i do tapataridahon jaminan pandonganion ni Tuhanta i di ngolunta. Marhite na manghamauliatehon pangurupion ni Tuhan i, tapatuduhon pos ni rohanta di pangaramotionna. Godang na masa na mambibiari hita di tingki na parpudi on, na boi mangela hita asa ganggu di pangaramotion ni Tuhan i. Jamita on paingothon hita asa pos rohanta di Tuhan i. Adong sada barita, di na sahali pajumpang ma sahalak pandita dohot sahalak na pogos. Ditabi pandita i ma ibana didok: Sai dilehon Debata ma di ho ari na denggan, amang. Dialusi na pogos i ma: Mandok mauliate do ahu tongtong tu Debata, ai ndang hea dilehon tu ahu ari na roa. Longang pandita i. Dung i diganti ma tabena i: Sai dilehon Debata ma di hamu ngolu na martua. Mauliate ma hupasahat tu Debata, ai ndang hea ahu marjea, ninna na pogos i. Ndang hea ho marjea, ninna pandita i. Ndang hea, ninna na pogos i. Molo maniur langit i, hudok do mauliate tu Debata. Songon i do nang di tingki marhobot langit dohot di tingki ro udan, hudok do mauliate. Di na bosur ahu, hudok do mauliate. Di na male ahu, hudok do mauliate. Manang dia lomo ni roha ni Debata, i do lomongku. Badia ma dalanna dohononku ahu marjea? Didok pandita i ma muse: Boha do molo tung didabuhon Tuhan i tu ho tu api narokko? Manaili satongkin na pogos i tu ginjang, dung i didok ma: Molo tung dibahen Debata songon i tu ahu pardosa on, holongku tu Ibana gomos, ndang paluaonku jala lam haholonganku ma Ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, songon i ma ngolu ni na porsea manghamauliatehon pangaramotion ni Tuhan i. Ndang holan di las ni roha dipuji, dipasangap Tuhan i, alai di sude rumang di parngoluon dohot di sitaonon, ala diparhatopot rohana, na tongtong do campur tangan Tuhan i di sude parsorionna. Antong, pos ma rohanta, asa unang mabiar hita di ngolu on, asa taboto pasangaphon Ibana, ai nolnol do mata ni Tuhan i tu angka na porsea di Ibana. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate di Ho Tuhan Debata Jahowa Amanami, naung papatarhon hataM na badia i Tuhan tu tongatonganami. Dipasunggulhon Ho do asa manongtong hami manghirim di huaso dohot pangurupion ni tanganMu di ngolunami on, ndada sian portibi on. Tuhan, asi ma rohaM di hami, Paingot hami jala sungguli hami, asa manongtong hami setia jala porsea holan tu Ho. Paingot hami, asa Ho hamauliatehon hami tongtong di ngolunami, pangurupionMu dohot angka na pinamasam di ngolunami. Amen.